ya kwa lena ka mehla phela meraka bana ba khoshi ya sedilo ka moka dilo go mo matleng a Satan go ba baloi awa dilo ka moka mo lefaseng di laola ke modimo dilo tše ding mo bophelong ga di ema o ka bo dikgwebo tša gago di eme mebotoro ga go eme ditharaka di eme di-business di sa sepela gabotse ka lapeng la gago wela ke mathata magola tseleng gore tsebang gore nto nngwe le nngwe mo lefaseng e leng gore e na le modimo le badimo ka gare e fele e ema go ka bona dilo mo bophelong di no go sepelela bonolo ntwane nngwe le nngwe wena gore ke ya kgwatha e fo sepela gabotse o tse gore matšatši a gago mo lefaseng a se a matelele dilo tša lebelo ga di bereke o tšhabešeletša lehu dilo tše di nago le modimo le badimo di fele di ema ka gore di laola ke bona bale go ka no bona dilo mo bophelong di sa nke di go gakantšha o tse gore phelo wa go gabo gabotse te nyake ngwana kgoši gore maemo a gago a kae dilo tša go ba le modimo le badimo ka mogare ka gore di laola ke bona di fele di ema mara tše di laolago ke batho ba tepopetše go tše ba tepopetšeng tšona mo tlase ga moritho wa letšatši di kitimela lehu dilo tša lebelo di kitimela lehu jwale bana ba kgoši lena ba e leng gore dilo tša lena mo bophelong ga di sepela gabotse magola tseleng gore tsebang gore ke badimo ba gabo lena di emišitše ke bona di tlo prekolla ebile ke bona dilo tše ka moka di laola ke modimo ke a le rata bana ba kgoši ke mphela meraka